buenas noches. Buenas noches. Mi nombre es Montserrat Durán Alvarado, soy alumna de la Unidad Académica de Medicina Humana Extensión Fresnillo. ¿Cuál es su nombre? Vanessa Durán Alvarado. ¿Cuántos años tiene? 15. ¿Cómo le puedo llamar? Vale. Muy bien, Vane, mucho gusto. Mucho gusto. ¿Me permitiría revisar su pecho? Sí. Muy bien, tome asiento por favor, con espalda recta, piernas separadas y manos en sus muslos. Muy bien, voy a comenzar con la auscultación. Primero nos vamos a ir al foco aórtico, ubicado en segundo espacio intercostal derecho, a 2 centímetros del borde externo. Entonces ubicamos ángulo de Lewis. Ahora nos vamos a foco tricuspidio, ubicado en base de apófisis sifoides. Y nos vamos ahora a foco mitral, ubicado en quinto espacio intercostal izquierdo, entre borde esternal y línea media clavicular. Muy bien, y ahora nos cercioramos que nuestra campana esté abierta para comenzar a auscultar lo que sería el foco pulmonar y foco aórtico accesorio. Entonces primero nos vamos con el pulmonar, ubicado en segundo espacio intercostal izquierdo, a 2 centímetros del borde external. Volvemos a ubicar ángulo de Lewis. Muy bien, ahora bajamos al tercer espacio intercostal para auscultar el aórtico accesorio. Muy bien, y eso sería todo por parte de la auscultación. Lo que corresponde al reporte se tiene paciente femenino de 15 años que a la auscultación presenta ruidos cardíacos normales sin presencia de soplo o algún ruido agregado, su frecuencia cardíaca de 80 latidos por minuto.